¡Mira! ¿Es Yashin? ¿Y también Poporón y las demás? Oh, ¿están aquí? ¿Vinieron a acampar? Ajá. Es la primera vez que acampo. Suena divertido, ¿verdad, Poporón? Sí, así es. A mí lo que me ilusiona es la fogata y el olor a estofado. Oiga, ¿no quiere leña? Solo 60,000 yenes. Por fin pude encontrarte. Dime qué es lo que estás haciendo. ¡Que alguien me ayude! ¡Por favor! ¡Aunque sean los cobradores, por favor! Me alegra ver que estás bien, Yashin. ¡Estoy bien! Deberías saber que no se pueden hacer fogatas aquí. ¿Y a quién le importa eso? ¡Necesito pagar esta fogata! ¡Qué idiota eres! ¡Quema! Nunca cambiará. ¡Yashin, no! ¡Quema, quema, quema! ¡Ahí está! ¿Ah? ¡Detente ahí, Yashin! ¡Ay, no! ¿Cómo llegaron hasta aquí? ¡Necesito escapar! ¡Ay, me quemo! ¡Necesito escapar! ¡Ay, me quemo! ¡Necesito... ¡Ay, ya!